Ukunani aallakaatitassiani kalaaleq ilisimatooq marloriarluni tortorinngorsimasoq ilisaritilaajutigalugu pissutsinik assigiinngitsunik oqaluttuartissavarput. Karla Jessen Williamson 1954-imi Maniitsup avannaatungaani nunaqarfiusimasumi Appamiuni inunngorpoq. Ullumikkut Karla Canadami Saskatchewanip Universitetiani ilinniartitsisutut ilisimatuutullu atorfeqarpoq. Nunatsinnulli akuttunngitsumik tikittarluni suliartorluni aammalu ilaquttani ilagiartorlugit. Immikkoortup siuliani Karlap oqaluttuaraa Canadami Saskatchewanip Universitetiani ilisimatuutut sulisernini aammalu qallunaanngorsaasimaneq saatsiartarlugu imatullu nangippoq. Kisianni taassuma saniatigut naggueqatigut imaat Qeqertaalumi imminut taama taasarput Baffinøen. Tassani namminersulernikut iluanni ilisimatusaatitigut imminnut qanoq illersoriarnissaat pillugu imaat quppersartagassaannik ilusilersuisuuvunga soorunami taakkua isumasioqatigalugit. Imaakkami ilaanneeriarluni tamakkua aningaasalippassuuteqareerlutik, akuersineqareerlutik, naggueqatitsinnut kasuttuinnarlutik aajukkua taamatut pisassagut uunga inissereerlugit, oqartussaajunnaartereerlugit. Taanna atoqqikkusunnginnamikku. Taava tassani iluani aperivaannga imaat malittarisassaminnik allattuisinnaanerlunga. Tassa taakkua oqareerpunga itisilersuineq ila. Nalilerujorujussuuvoq. Taavalu itisilersuineq imatut naleqalerluni namminneq kulturimi inooriaatsiminni suut aallaavigalugit suut aggersarsinnaavaat imminut illersussagunik. Tassa taamatut naleqarpoq. Taamaattumik imaaliinnarluni asuli eqqarsartut qaaginnarsiortut atorfissaqartinneqarpiarneq ajorput. Ilungersunalaavittartorsuuvoq. Ja. Qanormi maannamut paasisasi soorlu inuusuttut eqqaavatit silaannaap kiatsikkiartornerani allanngoriartornerani qanoq sunnerneqarsimatigippat akiliinermi naggueqatitsinni? Tassa imaat nalunngilarput soorluli uagut ila kulturip tungaani ileqqut tungaaninngaanniit allarujussuarmut pulanikuuvugut qallunaanngorsagaanerput pillugu. Soorunami aamma naggueqatigut aamma taanna sakkortoorujussuarmik atornikuuaat ilaatigut immaqa sakkortuallaartorsuarmik. Taamaalilluni inuusuttut akornanni paatsiveerusimaarneq pilertarpoq ajoraluartumik. Ilaatigullu nalunngilagut imminortartut amerliartortut. Ingammik naalagaaffeqatigiiffinninngaanniit qallunaanngorsarneq sakkortusimagaangat kinaassuseerutsitsineq tassaniittarmat. Taava taassuma saniatigut silaannaap immallu allanngorneri qanoq inuusuttunut qanoq ernumasitsisarpat. Taavalu taanna ernumaartuarneq ilaasa ajortumik tigusoortarlugu. Taanna qanoq pinaveersaassagutsigu qanoq ukua ilillutik inuunertik aaqqissorsinnaassagaat. Soorunami uagut oqarfigisinnaanngilagut imaaliorussi, imaaliorussi, kisianni namminneq eqqarsariartaatit taakkua oqaatsitigut nassuiaallutik pilerunik taakkua namminneq oqaatigisimasaat uagut ingerlateqqissinnaavagut siunnersuisinnaasunut politikkip tungaatigut. Ja. Qanormi tassami Canada nunarujussuummat avannaatungaani qularnanngitsumik inuttut qangatut piniarnermi inuuniuteqartunik aamma inuusuttoqarnerluni suli? Aa, ilaana. Canada avannaanukaraanni inuit naggueqatigisagut maanitulli ila aalisarneq aalluttorujussuuaa piniarnerlu, tassa ulluinnarni taakkua takusassaapput. Uagut tikeraallattaartunut qujanartorujorujussuusarpoq. Sassaallaraangata persuarminnik imaat annertoorsuarnik. Qujanartumik taanna suli ingerlanneqarluarpoq kisianni illuatungaatigut aamma qallunaanngorsarneq imatut naleqqalerpoq qallunaat nerisassaataat tikisittaraluarlugit kisianni aamma naatsorsuutigineqarluarsinnaanngitsut. Aammali kisianni illuatungaani aamma imaat piniartarnerit annikilliartoraallartillugimmi aamma taakkunaninngaanniit inuuniarnerit aamma killilerujussuullutik. Taamaalillutik ilaatigut kiggisimasarput qanoq iliortoqarnissaanik nalorninarsisarluni. Tassa inuussutissatigut arlaatigut ajornartorsiortoqartarluni. Aa, ilaana. Soorlu suliffiit tungaatigulluunniit ila ajornartorsiorluartoqartarluni naggueqatitta akornanni. Soorlu naalagaaffeqatigiiffik Canadamiittut isigigaanni naggueqatigut agguaqatigiissillugit piitsuunerpaaffiupput. Aammalu taakkua aamma taaneqassapput peqqiilliorfiunerpaajullutik sutigut tamatigut. Ilinniarnerup tungaatigut angusakinnerullutik. Taamaattumik nunarujorujussuaq nunasiaataanerup nalaani tunniunneqarsimasoq ukununnga qallunaanut tassami Canadami. 28 procentia ila Northwest Territories taannaasimasoq taavalu aamma Nunavut iluani tunniunneqarsimasoq nalinga eqqarsaatigissagaanni soorunami naliitsuuvoq ila aningaasatigut taassagutigut naliitsuuvoq kisianni aamma aappaatigut aningaasarparpassuit atorlugit taanna iluanaarniutaavoq naalagaaffeqatigiiffiup iluani taanna nuna tunniunneqartoq. Taassuma nalinganik sooq naggueqatigut taamatut tunineqassanngillat. Eqqarsarnartut tamakkua itisoorsuit eqqarsaatigiortuartarpakka uanga qanoq isillunga uangaralak ila aqqusissuisinnaanera ilorratungaanut. Soorunngukku pissutsit taamaattut, sooruna taamatut sakkortutigisumik allanngortinneqarniarnera. Ila ilungersuutaasimaqaaq. Tassami nalunngilara aningaasarparpassuit, nukerparpassuit, atuarfiit, suulluunniit tamakkua pinngortinneqartut qallunaanngorsarneqarnissara anguniarlugu. Assut eqqarsariarnartarpoq taanna. Taava imaakkami una taaneqartarpoq narlumukaaq. Ilisimasat tungaatigut, naalakkersuinikkut tungaatigut, allatigullu tassa taanna atorluarneqarpoq. Kisianni imatut kimeqarpoq. Nunaqaqqaartuusimasut qanga taamatut imminnut aqussimallutik namminneq iluminni. Kisianni kristumiussuseq eqqunneqarmat uagutsinnuinnaanngitsoq kisianni allanut nunaqaqqaartunut aamma taamatut eqqunneqarsimavoq kristumiunngortitsiniarneq. Tassanngaanniit ukua nunasiaataaneq taakkua tassiortunnguullutik pilerput. Taannalu eqqaamassavarsi maani nunatsinni aamma imaammat. Illoqarfiit imaluunniit nunaqarfiit oqaluffeqartut uagut 1700 naalernerani taanna una oqaluffik pinngortinneqarpoq. Taassumalu kingunerisaanik taanna una illoqarfik nunasiaataalerluni. Kisianni soorunami kalaallinninngaanniit aamma najorneqarluni. Kisianni 50-ikkunni, 60-ikkunni qallunaanngorsagaaneq maani sakkortoorujussuaq atorneqarpoq. Qujanartumilli namminersulerneq eqqunneqarmat namminersulernerunerlu aamma sakkortusarlugu massakkullu namminiilivinnissaq eqqartorneqarpoq. Taannalu aamma immikkut ullavaarissutigivarput maani Kalaallit Nunatsinni, taamatut nunaqaqqaartuusimasut namminiilivinnissaq anguniaraat. Taanna nunaqaqqaartunik allanik piviusorpalaannginnami tassa tassani siullermik takunikuuarsi uani nunap assingani Canadami. Tassa tamakkua nunaqaqqaartut manna nunagivimmassuk ilaa. Makkulu nunasiaateqalertut tamanna najulernikuullugu. Taamaattumik ilaatigut eqqarsarnartarpoq qanoq isillutik taanna namminiilivinnissaq angussagaat. Tassa nunaminni arsaagaasimapput. Naamik, nunaminni arsaagaanatik tunisinikuupput. Tassa naalagaaffeqatigiiffiup iluaniissagamik. Canadap iluani. Soorluli uagut Danmarkip arsaarnikuuaatigut nunaqaqqaartuusugut maani kalaallit, uagut Kalaallit Nunaat Grønlandi piginnginnatsigu, kisianni arsaavilluta arsaarnikuuaatigut namminersulerneq pilermat taanna utertikallanneqarnikuuvoq sulilu taanna aaqqiaaffiginiarneqarneq suli anguniarparput maani nunatsinni. Assigisaanik aamma Canadami taamaattoqarnikuugami. Tassa taanna aamma ilaatigut sammerusulaarlugu nunatsinni 50, 60, 70-ikkunni qallunaanngorsaagaasimaneq. Uagut kingulliunerulaartugut soorlu 70, 80-ikkunni inunnguarsimasut kimi tassami ilaatigut qanoq angajoqqaatta misigisimasaa misiginngilarput. Kisianni sunniutaa ilaatigut misigisarlutigit. Taannaana qanoq qallunaanngorsagaaneq illit nammineq qanoq paasisarpiuk, qanoruna susoqarnikuuvoq una? Immaqa siullermik oqaruma immaqa kalaaliussusersuara kimit tungaangaarmat. Danskiussusera ilaatigut inissaqartippiarneq ajorpara. Tassami inunngornikuunngilanga Appamiuni imatut danskisut, kisianni pappiaqqatigut taamaattuuvugut ilaa. Assut eqqarsariaannarpoq pinngitsaalisaasutut danskiussuseq taamatut naqissuserneqartarmat. Uagut 50-ikkunni, 60-ikkunnilu peroriartuusugut atuarfiit aqqutigalugu qallunaanngorsagaaneqarnerput sakkortoorujorujussuunikuuvoq. Peqqarniiffigineqartutut oqartoqarsinnaavoq taamaaliorfigitinneqarluta. Inooriaasitsinninngaanniit kaanngartarneqarnerput sakkortoorujussuugami taamanikkut. Taava uagut qallunaarannguarnissarput pineqangaarami klassimiit soorlu første klasse, anden klasse tamakkua tamaasa aqqutigalugit missingersorneqartarpugut, tassa misilitsinneqartarpugut qallunaatut oqaatsit qanoq atuisinnaanerput pillugu. Taavalu qallunaat eqqarsariartaasaannik sinnattuannut qanoq pulasinnaatiginersugut. Taamaalilluta agguarneqartarpugut klassi soorlu tredje klasse eqqarsaatigigaanni taamanikkut klassit assigiinngitsut pingasuupput. Siunissaqarluartut qallunaatut. Aappassaat nalinginnaasumik inuusinnaasut ilaa. Pingajuat naamerluinnaqqissaaq qallunaatut siunissaqanngitsut. Taavalu aamma sisamarisarpaat danskit meeqqat immikkut atuartitaasarlutik. Imaat taakkua malinneqarneranni nikeriartoqartarpoq. Pikkorissuseq pikkorlunnerlu. Kisianni taakkua inuttut naleqarnerat pinngivillugu qallunaatut oqaatsinik atuisinnaanerat taakkualu sinnattorsinnaanerat inuiattut taakkua malersorlugit. Taava siete klassimi soorlu uagut Danmarkiliartinneqarpugut ukioq ataaseq. Atuarfimmi meeraq ataaseq kisimi kalaaliusinnaavoq. Tassa taamatut sineriak tamaavimmik danskiullutik. Tassa taamatut qallunaanngorsarneqarneq uagut atornikuuarput. Soorunami isigalutigu ila peroriartorfigigatigu taanna qallunaanngorsagaaneq. Uagutsinnut sakkortoorujussuuvoq. Kingumut isigileraangakku Appamiuninngaanniit taamatut matusaanera tassungarluinnaqqissaaq ilaagami qallunaanngorsarneqarneq. Maangalu nuukkatta aamma ingalluta tassanngaanniit aamma taamatorsuaq pineqarpugut. Illuatungilersinnaavarput una qallunaanngorsagaaneq qanoq uagutsinnut nunaqaqqaartuusimasunut kinguneqarnersoq. Tassa naggueqatiginngisatta aamma tamanna malugilluarsimagamikku akornanni Ingammik ukiuni kingullerni immaqa 25, 30 missaanni ilisimatuunngorrattuusugut uagut illersuisuulerluta inuiaassusitsinnik. Takulersimagatsigu makkua ilisimasat, nunaqaqqaartut ilisimasaannik oqaatsinillu atuinerat annikillisarujorujorujussuarneqarsimasoq. Taassumalu aamma ilutigalugu imaappoq nunamik piginninneq, piginnissuseq, tassani arsaarneqartut annertoorujorujussuusut. Aamma FN aqqutigalugu nalunngilagut tamakkua nunaqaqqaartuusimasut inuunerat allanngupiloorujussuaginnarnagu kisianni aamma inuulluataarnissaat ataatsimilluunniit eqqarsaatigineqarsimanngitsut naalagaaffiit iluanni. Tassaniilerpoq ilisimaleratsigu nunaqaqqaartuusimasut ilisimasaat sanilliunneqangaangaarami allaat nungusarneqarsimasutut taaneqarsinnaasut. Soorlu oqaatsit tungaatigut makkua naggueqatiginngisagut amerlasoorparpassuit tassami naggueqatiginngisatsinnit ilisimatooqateqarpunga namminneq oqaatsiminnik atuisinnaanngitsut. Tassa nungusarneq taamatut annertutigaaq imatut kinguariit kingulliit pingasut oqaatsit atorsinnaasimanagit. Oqaatsiminnik atuisinnaanngitsut tassaasarput aamma ilisimatuussutsip tungaatigut ilisimasaqanngitsut siuliminnit kingornussaraluaminnit. Tassani aappaatigut aamma kalaallit tassani isersimaarput. Oqaatsit atorluarsinnaagaluarlugit kisianni ilisimasat tungaatigut taanna atorfissaqanngiusattutut inissisimavoq maani nunatsinni. Suunuku ilisimasat annaanneqarsimasut qallunaanngorsagaanerup kingunerisaanik taamani kalaallit ilisimasaat suut annaanneqarsimavoq? Tassa makkua soorlu maani Maniitsumi eqqarsaatigissagutsigit tassaapput inooriaatsit tungaatigut nammineersinnaaneq. Piniakkat aalisakkallu tungaatigut namminiivilluni nammineersinnaaneq. Kisianni aamma taassuma saniatigut silarsualerineq. Tassa taannarpiarpiaavoq ilisimasat tunngavigisaat. Nalunngilarpullu untritsilipparpassuit ukiut atorlugit ilisimasat silarsualerineq tassani piorsarneqarnikuusut. Naataakkua, ilinniarfinni naataakkua silarsualerinerit. Ilaatigut takusinnaaneq ajorpakka ilinniarfiit tungaatigut maani nunatsinni. Pinngortitalerineq. Pinngortitalerineq, pinngortitaq ukiup ingerlanerani arfinileriarluni allanngoraartoq qanoq isilluta malissavarput, makkua aalisakkat piniakkallu tungaatigut. Soorunami aalisartut piniartullu tamakkua nalunngilluasarpaat, kisianni ilinniarfinni, atuarfinni, ilinniarfissuarni, ilisimatusarfinni silarsualerinertut qanoq eqqunneqarsinnaanera taanna taakkartorneqanngikkallartillugu uagut silarsualerisinnaanerput tassa nungusaanermut ilannguppugut. Ilaatigut taama oqallissutigineqartarpoq ulluni makkunani aaqqissuuttamik qallunaat nunaanninngaanniit pisortat nungusaanialersimagaluartut. Tamanna aamma Canadami ilaatigut oqallissutigineqartarpoq meeqqat ilaatigut katuullit atuarfiini toqorarneqartarsimasut allaat. Tassami ukua naggueqatiginngisagut ingallutik ila. Ulloq manna tikillugu immaqa 7000 qaangerlugit ilerrit nassaarineqarsimapput katuullit ingammik katuullit atuarfiit taakkua angerlarsimaffittut pineqarsimasut eqqaaniittut. Tassa taakkuupput inuttut nungusaanerit, inuiattut nungusaanerit ilagivaat. Oqaatsinnik nungusaanerit aamma annertoqaat, ilisimasat tungaatigut aamma annertoqaat, aammalu nunataannit arsaaginnerinnerit annertoorujorujussuupput. Oqaatigiinnaraanni Canada tamakkivillugu tassa nunaqaqqaartut nunagisimavaat, pigisimavaat. Taavalu nunasiaateqartut tamanna tamaviaat tiguarnikuuaat ulloq manna tikillugu. Qanormi una soorlu spiralilersuisimaneq illit qanoq eqqarsaatigisarpiuk inuppassuit inunngornissaraluinik killiliisimasut imaluunniit qanoq tassa aamma arnarpassuit inuusuttut spiralilersortinneqarsimapput pinngitsaalisaajussallutik. Suu, tassa inuiattut nungusaanertut taanna taassavara. Aammalu soorunami arnanut ataqqinnginninneq, taanna taamatut paasisassatut uanga pivara. Qallunaanngorsaanerup tungaatigut ilisarnartorujussuupput peqqarniisaarfigitinneqarsimaneq, nipangiunneqarlunilu taanna sivisoorsuarmik. Tassa tamakkua massakkut qulaartinneqaraangata tassa ilisarnartarput peqqarniinnersuarmi ilaa pineqarneq. Qanga uagut oqaluttuuffigitinneqartuartarpugut danskit aatsaat taama pitsaatigisunut nunasiaateqartunik takussagutta tassaassasut danskikkuusut. Imminut allanut naleqqiullutik pitsaasorsuartut isigisimagamik tassa taamatut oqarfigitinneqartarpugut. Qanormi inuiattut soorlu massakkut Kalaallit Nunaanni pisarsimasut, pinngitsaalisaasut aallartitaasut, Danmarkimut meeqqat aallartitaasut spiralilersuisarsimaneq tamakku qallorneqallattaarput ukiuni kingullerni. Taava qanoq alloriaqqissaagut eqqortumik siunissarput aaqqissuutissagutsigu? Tassami apeqquterujussuaq uanga imaaliinnarlunga aamma akisinnaanngisara tassa taannaavoq. Kisianni oqariartuutigerusuppara una silarsualerisarnerput qanga eqqunneqarnissaa taanna tulluarsaammat maani pinngortitamut qanilaassusitsinnik kinaassusitsinnillu kiinnerfigilluarnissaat taanna assorujorujussuaq uanga ornigisarpara. Namminerlungalu aamma atortorsuugakku taanna. Naleqassusaa kimeqassusaalu tupinnaqaat. Nukimillu tunisisinnaanerat aamma annertoorujorujussuuvoq. Tassa anersaakkut inuuneq qanormi tassa, anersaak. Ja. Anersaak, tassami oqartarpugut timikkut tarnikkut anersaakkullu ilaa. Taanna katerisimaarneq inuttut ilivitsutut inuk tamaat atorlugu.